Selamat pagi pemirsa. Di sini saya akan mereview kembali perbedaan suara dari klakson Alt Mega Pro dengan klakson Denso Waterproof yang ada di Honda Verza. Mari kita cek. Kita cek klakson bawaan dari Mega Pro dulu yang sudah stereo, ada dua kanan dan kiri. Suaranya cukup keras ya untuk klakson standar. Untuk Denso, tapi untuk klakson yang aftermarket ini disimilari lebih keras ya, karena namanya juga aftermarket, lebarnya juga lebih besar. Tapi untuk yang bawaan Mega Pro ini sudah termasuk keras karena sudah bagus daripada yang bawaan Honda Verza ini. Dulunya itu cuma satu kecil, jadi suaranya mono. Sekian dulu review dari klakson Denso Waterproof dan klakson ori dari Honda Alt Mega Pro. Sekian, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.